hika ah Pathian rian a ṭuanmi Pastor Thawng Pen nih hika ah Sangam Fellowship ah thawng chim ding in caan kan pek khawh caah lawmhnak tampi kan ngei. Hi tuzing ah hin Sarangban lei in Sarangban ZAC ah aa tlukmi hika Sangam Fellowship nih kan sungah lawm tein caan kan pek i an cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Cun anih hi Malaysia rat hi ZACF chungtel a simi Pantlang Fellowship nih an sawm a si. A kan petu ZACF fellowship cungah siseh, cun Pantlang khuami an dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei ti zong kha kan chim chih kan duhmi a si. Pantlang khuami vialte le an chairman kan hruaitu upa an dihlak an cungah kan lawm. Bawipa nih thluachuahnak pe ko hna seh ti zong a thar in kan chim ṭhan kan duh. Hi Saramban le hika cu aa hla ngaimi kha si. Saramban cu Port Dickson kan chin an kal lengmang nak kha si, a hla taktak mi si. Tuzing a rat tikah hin nu sin sin chap ah hin retheihnak tampi um ko lai sihmanhsehlaw ka Senthang Fellowship zawn ruahnak te hi a rat tikah hin a cungah kan i lawmh khun ti zong kha kan lawmhnak te kha vun chap chih ti vun chim ka duh si. Hika pastor kan hi tin nan zoh ah hin nungak zong in nan ruat kho men i nain van chiat si nungak si ti lo. Hika hin a darling hi Pu Cung Nawn si. Cun fanu fanu pahnih an ngei, Elizabeth Van Bawi Hniang le Lucy Biak Tin Par an si i Elizabeth nu ti zong in auh khawh a si ti kan ti. I cun anih hi Leiumbi ah Leiumbi Baptist Church ah a ṭuan lio mi si. Nichuah Senthang kan unau hna nih biatak tein in i bochanmi pastor pakhat si. Pastor ṭuannak zong in kum 14 si cang ti hi rianṭuannak he pehtlai zong in chim chih ka duhmi a si. Anih hi kanmah cia in sianginn he khan sianginn rak kai ṭimi a si. Hi caah cun hitin zoh ah hin amah le keimah hi kan khua kha ma teng ma jing bak kan si lai. A thla bang thang in kan thau ko. Mah kong cu kan si lai. Hi nizan ti ni ah khan minung support day ah bawlung ka chuh caah kan tar deuh cu tlawmpal te ka lo kho men. Bawlung ka chuh caah a si. Tei ma kan si lai. Siang kan kainak hmun aa khat lo. Cun kan umnak hmun aa khat lo caah khan kan i thei lo si. Hika Senthang Fellowship timi kan vun dirhnak a ṭhatnak cu nichuah Senthang ummi si hna seh, Rawn nih ummi si hna seh, Laitlang le nitlak le ummi si hna seh, hmunkhat te kan i pum khawhnak hi hihi a si caah hin a ṭha khun ti zong hi tuzing ah hin amah he kan i tawn zong ah hin sihmanhsehlaw cu Senthang Fellowship te rak um hlah sehlaw Kuala Lumpur ah i tong sehlaw siangah thong pen le keimah hi a chawn zong kan chawn hna lo, a thei zong kan thei hna lo. Hi zong kan fellowship kum a ṭhatnak te si ti zong hi a ṭhatnak te zong ah vun chim chih ka duhmi si. Hi hmasa ka rak zoh ah hin kanmah Senthang thisa a keng hnga maw ti kha ka rak ruah nain kan i chawn i bia na kan vun i ruah cu amah hi a pa kha Zokupek Vantlang si, a nu nih Leikum si. Vantlang ti hmanh kha amah Senthang holh bak in a vun chim cu Bontawng. Bontawng a van ti. Oi, Leikum holh ti Bontawng a van ti cu keimah kha ka Senthang holh let te na thiam te ui tin ka ti. Atu zong a nu nih Senthang a si, Leikum si ca khan Senthang holh te zong khan tlawmpal te tlawmpal te ti Lai lei kan ngeih kha ve lo a dam deuh nak ca khan Senthang holh zong tlawm tein introduce zong kha amah le mah kan rak i tuah lai i kan i lawm tuk hringhran, kan i lawm tuk hringhran. Hika Malaysia cam chungah hin Senthang Fellowship ah hin caan ve khat tal a hmang hmang lo nain dir sual lai ti hi ka full time kan zate lawng thek taktak an kan um. Sihmanhsehlaw atu a kan hmang te khawh caah hin Pathian cungah kan i lawm i amah cung hrimhrim ah kan i lawm. Rak thlatu vantlang khuami vialte hna le ZACF rianṭuantu member an dihlak zong kan i lawm ti zong kha ka lunglawmhnak kha vei nih in vun nawl ka duhmi si. Atu ahcun hika ah cantlaitu nih kutbeng in kan vun sawm cang nain atu ah a thar in kutbeng kan vun sawm ṭhan lai i Pathian biak ding ah Siangah Thawng Pen kutbeng beng sawm hna usih. Siahcun hi bantukin caan ṭha caan sunglawi a kan hrawmh i NSCF nihin caan tiang a ṭhut dirnak ah lam a hruai i a zohkhenhtu nithai caan ah hika hmun ah a ra khomi kan si ah a ra kho lomi thawng i ummi an si ah kazakip te ah rian a ṭuan i hika biakinn thiang ah a ra kho lomi an si ah a dam lomi an si ah MSCF nihin caan tiang a zohkhenh i a dirhkamh i a cawisangtu kan Pathian an speak ah min thangṭhat ko seh. A tam ngai te ka lawm. Cang cu a dim tum hi chanthang ko chak khat te ko hau. Ka mong hi hau chi ko mo atu hale ei na si senthang sung kai si mi hai kho ka mu ESBC kha tam non sa hai. E la khana ka pu le song um hai ka tu le zong kha tam non sa hai e. Ka hau ding ni zai sa le cham chu ka mu hi ka pik no zong hi senthang sa. A pakhan tu ka pu hi von dong chu sa za kha peng ei um mi sru ma kan u he bom khe ma lai um lai te khi su mi sai e. Ka pi thon mo lai um lai ka bom me te ni chon tiang ha sa le ni te ka hau ka mi sa. Ai a zai khom sa no a tin hi hale ei senior pastor na ka than chi ban ti mo. ESBC ram sung ei Lai umpi tipil Khrihfabu kha ka ba da cha chu se ei. Bible sianginn cu Bethel Theological Seminary le mi Dr. Bernard Loi Hre principal a tuan lio khana kum khai nong kum li no tiang hau to lang te BTH lei kha ka lo mi sa adang zong ni ka lo mi me e ma te ma Pathian ren ka ba me tani zong hi zal kha beng area sung um mi von tong khinu khipu na pa ba no thong no na zung hi Malaysia hi ka ba ton le Malaysia ka ton no hama Senthang Fellowship pi hi um hai thong chu kan hai nu ma lai na pasti puna lai khom zong na ka bi ni ko sei ka ma pale ka ba sei e ka ba pho tin ta ka lung a thu ni shi e na zung koi sei lai he ngoi tai na ka pum pai khap a thi ka pum pai khap a thi e chu a thi mi na he ka ba he shi tin he motor ma pho nu chu na zung ka ba pho kha wai ka lom ho li shi A ding tum chon le na thu na cham mi thu na tho mi le na ti sa no ya te ka hung ti na lungkhin family thu ka em sin kana chu Reverend Vin Thong ka mi tham le chong ngai te e ka lom huli shi tim tum chon hoi ku e thong thu ka hang ti na ka mu ka wai no te ma chu Senthang peng hi Senthang Baptist Association lama ka la ti na Biudang zong tampi um se Senthang ei khati kha ve hong song tum hai hong um mi Senthang mo phun vialte hoi le ka hau ti na Paul ne e Efesa khi thong thu ha ban tu ska wa le thilong la um cha chu la na tim tum chon zong hi chon sang pi zong hau siam ha ba nu mo chom hoi te ka hau mo agang ta ma bi hau bi ka sa ka chu e chu chu la agang ta ma na mo ngoi bom mo le bi kha mon la lo song ha Atu hi pastor ka tuan na um thai ni se e tiu su ten ti hau ka chon e tiu hi a tiu su ta ta ma ka hang ni sa nu ma pastor min aung na na mu minute ta ki bu na hang ni cha ko mo na si pa khai ka hau tu sa la ka chu lai na a hang non te ma ka ba ka bu a hang chu lai na hang non te ma ngoi bu chu ko mi som hai ka lung a thu li shi za tuang ka le cha ma chu hi Senthang MSCF hi a um le khai e hi MSCF hi hi mun le Malaysia lai na refugee ma na um ka song na na ba sei sen mi sem no khi la gam voi gam voi gam chu na he mun lai na boi pu na a pa thu mi sel mi lung he ba tu peng ngo mi ha ka du ram thum na na ba lan song na chu thin lung tu te cha hi thu bang khai lo lo le bo le im le nau le ram le ma phun na he ni ka se se ka mu hi hi Malaysia um zong ram thum na um zong na mu ni la mo mo sa ba zamin so mo mo sa ba ka mu hi zai la man ka ba sei e zai ko ka sei ni zai e ka bi te ni so lung sim te mo van ni zung zo la ni te kha lom do he bai jai ma a hei lom te ma ha ka ni sa ka lom no bi zo za tiang sa lom no bi ha ha thiam khen khen ma na ba la sen ko ha na Bethel lai na ko e Salom siang in sa Salom LBA siang in sti khano Salom na lung lom na bi zo ko mo Salom ko ma ting bi ma la ka ti mo la hai Kan nih cu kan tong i kan lungawi zet kan ti i e thu zet si zet kha kan lungawinak ceunak si kan lungawi zet kan ti kanmah in kan lo ne hai ma bala. Ka thin ma si ei zapu sa kan mo nan mah tong lo um lo kan ning tong tla um si kan hai e. Sai se pal ni cu ka lawm huan lo to in ka li a si thu lo ma ka lei la cu cu lai na ka ri cu ka lawm to ka lawm ka lawm ko li si te ma ka bi ka lawm sa mo ba thiang kan khai te ka khan ha Efesa dal rai li cang hai nu lo ka ka ba ta mo Kannih cu dawtnak lungthin in biatak kha kan chim deuh awk a si. Kan lu a si caah amah bantuk kha si i zuam u. Nannih cu Pathian dawtmi fa nan si caah amah bantuk kha si i zuam u. Matthai thawngṭha dal nga 40 le caang riatnak. Vancung khua a ummi nan Pa a tlin bantukin nannih zong nan tlin awk a si. Than caan ah a tlang ka tlang lai lo. Ka duhmi pawl ka chim tuah lai tiah kaa tim i hika i nan tlangtar hi ka van hmuh tikah hin kaa lawm ngaingai. SBA mino program in a lamkip in ṭhang usih ti kha an rak tar ve i sau lak te kan rak kal. I ni thaizing caan ah hin a hlei tein kawl ding i ka duhmi cu a lamkip in kan ṭhannak ah hin Pathian duhning tein amah bantuk ah tlinnak lei ah ṭhang usih ti tu kha kan chim duh deuhmi si te lai ti kha ni thaizing caan ah nan hmai ah chim ka duhmi si. I tuzah na tuzah lei caan i ka rak i thimmi Baibal caang ah khan Efesa lam ah thai ka si. Efesa hi a biapitnak te chim hmasa ka duh. Ruahnak theory le doctrine zumhnak kong a umtuning te kha tlawmpal tein chim duhmi le zohta duhmi cu a si lai. Hihi Efesa hi Paul nih a ṭialmi a si ti kha kan theih khawh tawk a si. AD 60 le 61 hrawng ah ṭialmi a si i Rom thonginn chung um lio ah ṭialmi a si tiah an rak ti. I Asia le Vai ah hin a ummi a si i Efesa khua hi sipuayi a ṭhatnak chawlet chawhrawl hna an rak tlunkalnak ah a ṭhatnak hmun a si i cu Efesa khua ah cun Paul nih hin thawngṭha a rak chim ti kha el awk ṭhalo in Baibal tuanbia kan hmuh khawh ve si. Cucu zeiruang ah a si tiah cun Paul nih hin Efesa Khrihfabu hi amah hrimhrim nih Efesa khua a sa i amah hrimhrim a rak derhmi si ti hi an chim khawhmi si. I hi Paul nih hin hi Efesa khua ah hi cawnpiaknak tete le hi sining te hi a vun zoh tikah hin cawnpiaknak an theihmi Paul nih a chimmi kha cuka hmun ah cu a rami vialte nih an theih an ngaih tikah anmah khualram cio ah an kir i Paul nih a chimmi thawngṭha an theih ngaihnak thawngin an khualram cio an hoi chim tikah thawngṭha karhnak caah a chet a chia center taktak a chiahnak hmun a si ti hi Efesa khua sining hoih in nan hmaite ah tlawmpal te ruah awk ṭha deuh in hoi langhter duhmi cu si. I hi thawngṭha a karhnak ah hin Paul zong hi Efesa khua hin biatak tein a rak khawnnak hmun a si ti hi hika hmun ah ka rak chim duhmi a si. Aa tinh bikmi cu zumtu pakhat cio le Khrihfa pakhat cio nih kan ngeih hngami zumhnak kong kha biatak tein a rak ṭialmi cu a si. Hika zawn ah hi Khrihfa zumtu pakhat cio kan thinlung put le umtuning hi Plato nih hitihin a ti. Hitin ka ti tikah ramdang kong he Plato kong he mifim kong he an ti i biatak thawngṭha an phuang lo ti an kan ti liangmang. Asinain vawlei kan um caah mifim bia zong hman zong ṭha lo i Pathian bia zong hman zong ṭha lo. Cucaah ni thaizing caan ni tuzaan zanlei caan ah Plato nih minung thinlung a hmuh ning tawi tein ka rak langhter lai. Minung thinlung cu hitin a tahchunh. Rangleng pakhat cu rangleng pakhat silole cawleng pakhat ka ti lai maw? Cawleng pakhat hi a ti. A rang a nakmi le a rangmi in hnuhmi bantukin kan thinlung hi a kal e tiah tahchunh. Cucu Red India pa nih zeitindah ti ve ti ahcun Red India pa nih cun uico a nakmi le a rangmi he tahchun chim duhmi cu minung hi vawlei kan nun lio ah kan thinlung put hi zeitindah a um ti ahcun a ṭha le ṭha lo silole thlarau duhning le taksa duhning mu tihin a kal peng lengmang mi si min piang bak a kal ṭi lengmang mi si. Cu i a kal ṭi lengmang mi thinlung le nunnak le sining zumhnak le kan nunning kan thinlung put vialte cu Red Indian pa nih cun Khrihfa kan si hnu ahcun silole Pathian minung kan si hnu ahcun cu vialte cu a tlau i ti that is thil ṭha tuahnak ah khan lam a kan hruai tiah ti i Siarozodika nih cun zeitindah a ti tiah cun Siarozodika hi a ca zong nan rel bal lai. Uma le tila piatana kong kha ṭial. Pawl nih cun Buddhist pawl nih uma ka uma tila sau ngai men ti. Kan nih Khrihfa tah zeitindah kan si hnga? Kan tam ngai cu. Uma ka uma kan paw a khim lawng ah ka rei a vawih lawng na ka ngai kho lawng na Bawipa ka thang thai hnga. Asilole uma ka uma tila sok ngai me ti hi kan nih Khrihfa i silole kan Bawipa Jesuh Khrih nih si hna seh tiah a kan duhmi si hnga maw ti zong hi i than khan hmai ah chim ka duh. AMSCF hi Bawipa lam hruainak thawng in nihin caan ah hin caan zei mazat nan rak kal i liamcia caan ah hmanthlak ka te hna ka i hmatran te nan chiahmi ka zoh tikah hin Pathian nih a cawisan i Pathian nih a umpimi kan si ko ti ka hmuh tikah hin nan cungah hin lawmh lo in um kho lo upa hna cung ka ka lawm hmailei zongah hi MSCF hi Bawipa nih a cawisan i chunmang ṭha ṭha hna a manmi hruaitu upa kan minung hna si ko ti zong hi a karlak te pen ka duh. Nihin tu chun tu zazang le caan ah uma tong ma ti la sok ngai me kan ti ahcun zeitik dah uma cu a tong te lai? Silole phundang kan chim ahcun nihin ah hin ka dam hnu in silole zei kan ti lai, ka rum deuh tikin phaisa ka hmuh deuh tikin Bawipa ka thangṭhat lai kan ti ahcun zeitindah Bawipa zeitik ah dah Bawipa cu kan thangṭhat lai? Tuan le caan ah atu chun caan ti kan program te kha ka ti ka ti nan thung hlah mu. Mah senthang khat te kan si ca ka chim si. Caan nan hmanmi te ka zoh tikah thla a cammi pawl hna Bawi Jesuh min in thla kan cam ti um bak lo. Bawi Jesuh Khrih min in sinah thla kan rak cam kan Pathian ti nan hmang lo. Zei si khuaruahhar ve. Ka chim duh criticize kan tuah hna si lo mu. Hmailei caan ah Pathian kan thangṭhatnak zongah fekfuan deuh in thangṭhat usih. MSCF cu minung 1050 hrawng kan si i atu kan pummi hi 200 kan tling hnga maw ti. Kan dam ko ahcun Bawipa thangṭhat usih. Kan hlasakmi zong a tui bak lo. Kan amen zong a tlawm tuk. Zei ruang ah si hnga? Mah cu ka ti tikah mu nan thin a hun le hung ko seh ti. Ka kal cang lai i ka um ti lai lo i paoh khan ka te ko la. Pathian kan thangṭhatnak ah hin ka ti cu zate siap zong ah ka chim, vantlang zong ah ka chim, India ah khan zan khat thawng ka chim an ka ui minung pakul lawng an si. Hla an sak bak cu khuaruahhar si. A tui khawh ning cu a ṭhat khawh ning aw a ṭhat khawh ning cu zeitluk in ha zei kan ti lai, Pathian an thangṭhat kha nan hop to mu. Zeitluk in dah tha an pek. Pathian cu thangṭhat awk a tlak le biak awk a tlak kan biakmi si cu. Si ko lo mei? Kan rang sawhsawh lo cu mu. Nihin ah ai ah pai ah kan thangṭhat zeidah kan zah, zeidah kan ṭih. Vawlei ah ṭih ding cu pakhat lawng a um. Cucu kan biakmi kan Pathian lawng a si. Cucaah kan thaizing caan ah a ka zah lo kan keimah hi lei ummi tipil Khrihfabu hi inn 25 hrawng kan si. Member ah 100 hrawng lawng kan si. Aa pummi hi 50 le 60 kan si. Hla an sakmi hi an zapi te an sak i keimah pakhat aw thang deuh. Ka chim duhmi a si ti cun Pathian thangṭhat nun kan timi hi chunglei na ra mi si. Cucu biatak tein i ruat ula hmailei kan nunnak ah Bawipa kan thangṭhatnak ah umah tokmah ti lah sok me ding hi a si awk si lo. Cucu kan kan pawm kho le kho lo kho nanmah te check lo. Kei cu nihin ah hin kan nun kan dam hi Bawipa thawng a si. ko caah Bawipa cu a thangṭhat ding kan si ti hi nan hmaika te ah hin langhter ka duhmi si. Cucu keimah i ka pom ning le ka kal ning zong si ti kha hika hmun te langhter ka duh. Ka lawm ngaingai. Cucaah cun hika ah Matthai 5:48 ah kan chim bantukin vancung khua i a ummi nan Pa a tlin bantukin nannih zong nan tlin ve awk a si tiah ti. Ruat u. Kan tling kho ngai hma ti vawlei minung cu kan ti cu. Vawlei minung cu zei an ti? Buddhist pawl nih minung cu kan i hngilh i kan i hngalh lo i kan i hngilh i kan vun i ṭhangh kar te khi si ti minung lai kan timi kha. Cun Mirang nih cun zei an ti cu minung cu ah sorry Buddhist nih cun minung cu zei ti a thumi a thumi kan si ti minung pum hi ti. Cun vei ah a liam cia caan i Shastri kan zoh tikah zei a si Gnostic pawl ti cu zong le kan ti minung cu sorry thil nung paohpaoh silole hi vawlei cung thil hna cu zeidah a si an ti cu a thiang lomi si ti si. Cu zumhnak te zong um cu mu kan lakah la mei vawlei thil vawlei cung i kan tongthammi thilri vialte hna le hi kan i nunpi hna zong hi a thiang lomi lawng te an si tiah ti. Ka chim duhmi na si tiah cun Pathian nih hin kan si khawh hnga lomi hi si u tiah kan ti lo. Vancung khua nan pa tlin bantukin nannih zong nan tlin ve awk a si ti tikah kanmah thawng an si lai lo. Pathian thawng in a tling khomi kan si ti kha tuchun tuzang zan lei chan ah nan hmai a chim duhmi si. Cu tlinnak ah cun a lam kip in kan ṭhannak ah hin zei bantuk lei dah kan ṭhan? Umah tongmah ti lah song ve ti si loin nihin vawlei i kan nun ko i vawlei i kan um lio ah hin Bawipa thangṭhat in kan si kan ngeih zongah ngeih lo zongah Paul bantukin hi sining te zong Bawipa thangṭhat hngami kan si i cu ti i kan thangṭhat ah khin dawkaw nifatin te kan nunnak ah duhsah tein step by step in duhsah tein vancung khua i kan pa thin bantuk duhsah te tling ve cuahmah hngami kan si cu ti zong kha chim ka duhmi si. I hika hmun ah tanmin phetu nih hitin a ti ve. Minung minung nih ti thil ti khawhnak ṭhawnnak kan ngeih i aa hngilhmi kha Jesuh nih phuk tiah a ṭhanghter e tiah rak ti. Tanmin phetun nan theih balmi si ko. Tanmin phetun kong tampi ka chim piah lai lo. A timi cu minung nih thil ti khawhnak ṭhawnnak kan ngeihmi aa hngilhmi kha Jesuh nih phuk tiah a vun ṭhangh i a vun ṭhanghter e a ti. Cucu zei na si ti cun nihin ah vancung ka ummi nan pa thin bantukin tlinnak lei ah lam a kan hruaitu bia te siseh ti hi ka duhmi si. Cu a chim duhmi cu Jesuh dawtnak kan theih tikah kan thil ti khawhnak kha phundang kan chim ahcun Pathian dawtnak kan theih tikah khamhnak kan co tin tikah Bawipa dawtnak kan theih tikah cu kan theih kan tincomi cu ṭhutpi sawh loin umpi kho loin rianṭuan duhnak thinlung a kan pek i cu kan hung ngeih i cu rianṭuan duhnak kan hun ngeih i kan hei ṭuanmi kha dawh a si cu ti kha than caan ah na zan le caan a chim ka duh. Mathai 5:48, Efesa 5:1 hi kan zoh tikah meeting tuah i agenda phun in ceih le tuah ding phun a si lo. Zei a si? Common tuah ding hrimhrim a kan thiam i si. Perfect tuah ding bak a si. Ceih i mati mati kan tuah te la ti ceih ding si loin tuah colh ding in Bawipa nih a kan thiam i si ti zong hi nan hmaika te ah langhter ka duhmi si. E Jesuh nih hika zong ka tlawmpal te ka vun piak hna lai. Jesuh nih sualnak tiah a hmuhmi tampi lakah pakhat hnih te ka langhter tuah lai. Kanmah MSCF zong ah hin hi bantuk tete hi kan thi sualnak hnga lo le hmailei zong ah kan nun lam hruaitu te can khawh nakhnga pahnih thum tein ka langhter lai. Jesuh nih sualnak ti a hmuhmi a pakhatnak theitlai um lo silole theitlai ngeih lo sual tiah a hmuh. Cucu Luke thawngṭha 33 9, Matthai thawngṭha 7 19 kan kau ahcun fiang tein kan hmuh a si. Ka chim duhmi cu MSCF chung i ummi fale nau, nu le pa u le nau vialte hna pakhat cio nih kan nifatin nun ah kan theitlai phundang kan chim ahcun Thiang Thlarau laksawng kan co tinmi kha Thiang Thlarau theitlai kan ti lai cu ti kan nifatin nunnak theitlai um lo ahcun cucu Jesuh. Khrih min mual sual a si ti kha a tawinak tein langhter ka duhmi a si. A pahnihnak ah mi zohkhenh lo le mi bawmh lo. Nihin zingah khan mi harsa le phaisa ti an ti i a sen le hring te cu mi harsa bawmhnak te an tuah i te ka thinlung a nuam ngai. Voikhat cu ram ram fai ummi Khrihfa vialte kha ton ruahnak an nei ti si. Cu i ton ruahnak an neih lio ahcun Khrihfa kan sinak ah nan sinak ah hin zei he dah na lung a hmui bik i naa lawmh bik le na lung a si bik hi a si. Bawipa kan thangṭhatnak ah Khrihfa nunnak ah hin zeidah nan i lunghmuih bikmi a si ti an ceih tikah a lehmi hna pakhat pa nih lehmi hna cu kei cu a ti. Pathian thangṭhatnak ah siseh kan nifatin nun i ka lung a hmui bikmi cu worship service kan tuah lio i thawhlawm an rak kholh i thawhlawm keimah lungtho tein ka thawh i thawhlawm ka thlak kha kaa lawm bik e ti. Kannih dah zeidah kan lawh hnga ti? Thawhlawm thawh te hna kha duh lo ahcun fang khat fang hnih tiang kan thawh kho men cu ti. Malaysia fang khat cu za thum leng a si e, fang hnih za sarih hram si cu mu. A tam lai te kan ruah men lai cu. Bawipa nih thluachuah a kan pekmi hi rel cawk lo a si. Hmailei zongah hmailei zongah hmailei zongah thluachuah hi zeitluk in dah Bawipa nih kan caah luanter rih lai ti kha kan ruat tawn lo cu. Kanmah nih khan zei a si Pathian kha limit kan tuah lengmang. Bawipa thluachuahnak kha limit kan tuah lengmang cu. Nihin ah a kut a saumi, a kut a sammi sinah Bawipa thluachuah a samh ve ko ti kha tawi tein langhter ka duhmi si. Ika zawn te ah hin Samaria mi ṭha pa kong kha tawi tein lak ka duh. Samaria mi ṭha pa hi zeidah a si ti cun hika te ah hin Samaria mi ṭha hi Bible ah Khrihfa a si ti zong um lo, fa lo a si ti zong um lo. Nain a lungput le umtu cu Khrihfa bak a si ti cu rak palh lai lo ti. I Levi te hna tlangbawi te nan hrial mi te nan tlaihmi pa kha a va hmuh tikah Samaria mi ṭha pa nih cun a lak cu na kha zawn te kan chia rih le maw? Levi le tlangbawi nih khan an zohkhenh duh ve ko. Ko lo mei bawmh an duh ve chan an duh ve ko cu. Sinain zeidah si an zinci mu an zatlang nun an biaknak le awnh hna lo i an lak lo le zeidah si an cawk lom lo si ko cu. Tuzan le chan an chim ka duh te cun kan nih zong FSCF zong kan zinci mu hna kan phun hna cun kan khua le kan ram hna nih a kan dawt maw ti silole kan miphun hawi hna nih a kan dawt maw mi harsa bawmhnak ah silole dam lo le zei si zual hi bantukin kan ton hna tikah kan bawmh khawh lo hna hi a ruang zei bik dah si hnga? Hika zawn te ah zeitindah hma le hliam a hmumi kha a zohkhenh ti kha kan zoh lai. Hi pa nih hin a lak i mizaw pa cu a kalpi i a thlopbul i a dihmi phaisa vialte kha a liam dih. A sah in a sung tiang tla kan a lak. Kan nifatin nun ah hin hi hi kan thinlung ah um sehlaw ti ka duh ngai. Zeitindah kan thinlung put a si? Nihin ah minung pakhat hi ser le dawh lo le cah lo dam lo taktak le cun mi harsa taktak hi kan hmuh tik hna ah zeitindah lung kan put ti kha hika hmun te hin nan hmai te langhter ka duhmi si. Mathai thongṭha 25 41 46 kha kan rel ahcun kan hmuh khawh mi si. Misifak le miharsa hramh lo le zohkhenh lo hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih sual tiah hmuhmi si. Cucu hi Bible ah fiang te kan hmuhmi si. I ka thiam lo chung te pakhat nih ka hlan to e ka va chim ka chim ve to lai ka hlan ti lai lo mu. Mi bawm duh lo le zohkhenh duh lo kha ka chim cang mu. Hi Samaria miṭha pa nih tamian nih an tlaihmi pa a zohkhenhnak ning cang ah hin zeitindah kan nih kan i lak lai ti hi tawitein chim ka duh. Hi pa hi nu hi ka bawmh ahcun zeidah ka hmuh lai? Pakhat. Pahnihnak ah hi pa hi nu hi ka bawmh lo ahcun zeidah a cang lai? A biapi ngaingai. If I have him, what will happen to me? Amah nu amah pa hi ka bawmh ahcun zeidah a rak kir lai ti? Cun hika hin hi pa hi nu hi ka bawmh lo ahcun zeidah a cang lai ti hi a biapi ngaingaimi si. Dawtmi zumtu nulepa u le nau hna tuzaan zanlei caan ah pakhat khat maw kan MSCF chungah silole hi Malay i kan um chungah maw silole kan phun hawi ah maw kan family ah maw pakhat khat thil a cangmi ah ruahlopi in silole harsa te kan zoh hna tikah hi nu hi pa hi ka zoh tikah hi family ka zoh tikah zeidah ka hmuh lai ti ruahchannak in mi bawmh lo ding. A pahnihnak ah hi nu hi pa hi ka bawmh lo ahcun zeidah a can lai? Zeidah a huah lai ti ruahchannak ti lungput he mi bawmh ding kha tuzaan hna lei chan ah nan hmai te ah langhter ka duh hi si. Hika zawn ah hin zeidah chim ka duh rih ti cu zaangfahnak ngeih lo hna hi Jesuh Khrih min hmai ah Jesuh Khrih hmai ah sual a si ti zong kha kalnak teten ka duh. Jem pahnih hlei nga hlei sui zong ah kan hmuh khawh a si. Kan bawmh lo ahcun zeidah an cang lai? Kan chanhchuah hna lo ahcun zeidah a si kho lai ti lungput te hi run ngei zungzal u ti zong hi chim ka duh mi si. Pathumnak ah fapa tlau pa kong. Fapa tlau pa hi a thi cang. A tuanbia ka chim ti lo. A thi cang tiah an ruahmi a naupa inn ah kir tikah zeidah a cang? Nahchuahnak he a khat i zaangfahnak a ngei lomi a upa lungput kha ka Bawipa Jesuh Khrih hmai ah zei a si? Sual a si. Nain kam khat lei te a ummi cu a upa kha a upa kha a pa nawl cu a ngai bak cu inn ah ṭha tein rian a ṭuan. Nu le pa nawl ngai taktak ei ti nau le cungah u le nau cungah ṭha lo taktak mi kan um cu a si lo mei? Fapa upa bantuk kha kan tampi mithmuh zong tampi kan um. Nu le pa a duhmi lawh ṭung ei ti a donghnak ah a phi cu ro te hna ka duh ko cu. Minung thinlung hi te khuaruahhar. Laimi mu Khrihfa kan si ma cu. Cu lakah cu Senthang zong kan i tel cu. Ka chim duhmi kan i si te cu. Fapa upa kha khuakat ah tlau te cun a naupa kha khi lam hla pi va tlau i a upa cu inn chung a tlau. Kan nih zong kha ti Malaysia kan tlau ko cu lamai kan tlau ka ti tikah ti zei na si te cun ka zoh i keimah i ka hmuhmi mu aho chimmi zong si lo mu keimah ka hmuhmi te rian nan ṭuan hna i ka umnak paoh ah hin rian nan ṭuan i ang ka fa Lairam i an ruahmi mu ka fapa ka fanu Malaysia um i thla khat ah ting khat maw ting hnih maw an kuat lai ti na ruah mei? An fale na zuan ding i silo an hmumi phaisa duh paoh in thil na cawk i kuat lembang cu Khales tak te 34 se tung set le sa ko. Ka chim duhmi cu tu tuzan zan le ca ko ummi MSCF nu le pa u le nau vialte hika hmun i a ka pum khomi kan si ah aa pum kho ti chim dawh a si. Nu le pa nih sifak tein kan innchungkhar caah unau rualchan cingla caah ti kan ter i zuri nih um le silole hmuhmi phaisa kha kut ah tlaih loin letkhua an ti mu e a leng ah chuahter lengmang kha Pathian mithmai ah sual a si tiah ka ti ah ka palh hnga maw? Bible ah cun um lo nain mu. Cu hna hi Khrihfa nih kan tuah hnga lomi si cu. Phaisa hi ngaingai te cu ke a nei lo cu minung nih kan hman ni a kal ko cu mu. Ca ka chim duhmi cu zei a si te cun Pathian nih hi vawlei ram ah nu le pa ca rualchan cingla caah family caah miphun le ram caah an thlahmi na si bantuk hin na sining khai hlah ti kha ka duh. Cun nangmah zong hi Bawipa nih man ngei ah an chiahmi si. Zeiruangah khamnak a kan pekmi cu a man khiah cawk lo si. Cu i a kan khammi fale nih cun man ngei tein kan nun awk a si ti zong kha nawt chap ka duhmi si. Cucaah cun ram thumnak nan va kai ve tik zongah Pathian thil hlah u. Malaysia cu a ning ngai ti kan pehtlaihnak hi nuam ngai. Ram thumnak a phanmi kan nu le nan chim i US um lai mi cu an i porhlaw ngai an ti. Ka phan bal lo ke cu an chim tawn. Zei ruangah kanmah Laimi. ding sining cun vancung kan phanh tuk khi salai cu ti. Cu ruangah cun an porhlawh zong si kho men. I a biapi cu Pathian dawtnak a thei vemi le fa hna nih zeitik hmanh an ruam kai lo. A thei huaha lomi a chih kuami pawl kha ka ruam kawi. Ka chim duhmi na si tiah cun tuzaan lei caan ah Pathian hmai i sual a timi hna lakah tlawmpal te nan hmai ah ka langhter duhmi si. Cun cu i kan hmuh khawhmi cu kuatkhat Korin 3:31 ah khan fiang tein kan hmuh khawhmi si mu. Cun hika hin midang nakin ka ṭha deuh tiah ruah le lungput zong hi Pathian hmai le Jesuh hmai ah sual a si. Luke 18 pakua 14, Luke 7 36 36 le 50 ah khan kan hmuhmi si. I Pathian midang nakin ka ṭha deuh ti ruah hi aho paoh kan si. Ka si lo hei cu ka ruah lo ti zong kan ruah dih ka cu lo ṭha lo. Zei ruangah kan i sual sak a pei kan i phisin cu le mei ka ṭha deuh ti kan i phisin si cu. Cucaah midang nak ka ṭha deuh tiah ruah le midang nakin zei ka si ka ṭha deuh ti ruah le lungput zong kha Pathian hmai ah sual a si. Kha hika zong te kanmah sin thang ṭheuṭheu ha ku hau zong ka ning ṭi kua. Senthang hi mi ruam kai bak a si cu. Ka chim la maw hi kong ah hin zei ka si ti cun Lai zin ci hmuh Lai phung bakin a ṭhangmi kan si. Zei ka si khuangcawi le lam cu phaizawng hau na si mangsawi khuangcawi le lam cu phaizawng mangsawi na a zungzal ta e tiah hla an canmi khi nan theih bal ti kan sak lengmang cu. Lai zin ci hmuh bak ahcun Senthang cu Pathian nih thluachuah a pekmi a si ve cu. Kan nunphung le kan holh le kan hla hna hi Pathian thluachuahmi si cu. Nan nih nan ruang Satan sin ah ra te ruat hlah u. Pathian nih thlua kan chuah bak ve mi si nain kan hman thiam lo cu. Bawipa sunparnak ah kan hmang lo. Cucaah zeidah a can tawn nihin ah Senthang hi atu hoi zong hna u. Hakha zong ah khin zei a si Senthang lungput mu mifim fim pinyazi lei zong in Senthang mifim an tam ngai cu. Lu zi tuak zong in Senthang kan tam bak cu mu. MP hna i cu sulak kan ngah cu cu MP a chuak ding hna kan um huaha rua lo ka ti tu. Pastor ka si caan caan ah ka chim lengmang cu hi. Ma cu pastor nih khupi cung chim awk cu ṭha lo nain mu. Ka cu Malay si sok e ti lai tla si lo chim ko ko la. Nan tu la online ti ko ka chim te ko na. Ka chim lu mi cu Bawipa sin i kan zei ka si hram kha dong kan rak thlaknak hi a nai tuk cu. Zei ruang ah na phun dang lai kan tei. Pathian sin man kan tli lo cu. Bawipa hi kan hrampi si kan rak theih hi a hmu tuk cu. Cucaah tuzan zanlei caan ah Malaysia ummi MSCF fa le nau nu le pa u le nau vialte hna biatak tein khua ra tuah a si. Nihin ah Lai i ummi kha minung zeimawzat cu kan tang rih nain miṭhawng ṭhawng le mifim deuh deuh ramdang an chuak dih. Senthang caah khua rak ruat tuah u. Ruahnak ṭha ṭha kan pe u ti hi nan hmai ah cah zong ka duh mi si. Tunai ah khan sakta ah Senthang bawlung chuih an tuah i an thlahmi te ka zoh pah i cun phone te hna kan i chawnh pah tikah zeidah cang te cun hopo puai te zong kha an tuah pah rua i an chimmi tete kha kan hei ngaih tikah thonghnih kum 20 ah cun zeidah kan lawh te lai? Kanmah ruah ning kan duhmi nung te cu a chuak kho te hnga ding maw? Kan zumh i kan duhmi hna nih hin ka te le si lo ti khi si hoi te khi si. Ka chim duhmi cu hika ummi MSCF Senthang pawl ramthumnak ummi Senthang pawl zong Pathian in chuah pei hna seh. Tam nawn te an dir. I SDA he pehtlaih zong in rian an ṭuanmi te zong kan hmuh tampi kan i lawm. I cu can karlak te ah nan sinah chim tak i ka von luhmi si. Midang nakin ka ṭha deuh ti lungput le ruahnak hi Bawipa hmai ah sual a si caah keimah nakin a fim deuh an um ti khi zeitin hmanh philh hlah law keimah nakin a hrut deuhmi hohmanh an um ti lo ti lungput kha ngei usih ti ka duh. Ka chim duhmi cu keimah nakin a fim deuh lawng te a si i keimah nakin a hrut deuhmi hohmanh an um lo ti lungput kha kan ngei ahcun nihin ah kan biakmi Pathian nih thluachuah kan pek lai i hi Malaysia ram in ram thumnak tiang zong khi ram thumnak zong ah duhsaling tein nuam tein um khawhnak kan pe. petu cu Pathian si cu na zum maw? Cu naa bochan maw? UN thawngpang a ṭha tiah ka chairman pa nih thawng vun thanh tikah kan i lawm ngai, nan i lawm cio lai. I hi thawng le pang vialte hna zong hi bantukin a sersiamtu hi ahodah a si hnga tiah na ruah? Nihin ah vawlei hi amah te kal suak ko i cu chungah cun ka tlawng lei suak ko ti na ruah ahcun popoh ne popoh sa na si ko lai. Zalong te le nuam te nung sawh ko lai i zei caan hmanh kha ni khat an uk le lo nain hi vawlei cung le vawlei chung le a cung ummi zeizong vialte minung vialte hi Bawipa ta kan si dih ti naa fian ahcun Bawipa cu na lawmh ko lai ti zong hi kan khan te ah nan hmai te langhter ka duhmi cu si. Tuah kha sorry. Hika te vun khamhnak cu zumhnak thawng an hmuhmi a si ti kha kan bai ciami si ka chim ti lai lo. Cun cu kan hmuhmi cu kan pawngkam minung le sermi thil vialte he sermi thil hna cungah hin thil ṭha tuahnak in kan langhter awk a si ti zong kha kan theih ciami thil ṭha tuah cu kan duh zungzalmi si. Kan tuah khawh lo caah khan si i kan tuah khawhmi zeimawzat si nihin caan ah kan tlamtlin awk tampi a um. Khrih he kan i pehtlaih hna hnu ahcun sualnak tuah kha a zor lai i thil ṭha tuah lei ah khan Jesuh nih a lawmhmi sual lo ah a ruahmi lei ah khan kan ṭhen deuh awk a si hnga ti kha si. Chim duhmi cu Jesuh nih a lawmhmi thil kha thil ṭha tuahnak lei khan kan ṭhen deuh awk a si hnga ti kha si. I hika zawn te ah hin chim ka duh ngai ve. I Laimi nih a tam nawn te kan thinlung i kan ruahmi cu mu Laitlang zong a si MSCF zong a si kho men. Na hin ah Bawipa dawtnak a thei ti au a khuang sasai lomi le Hallelujah Amen a theng lomi cu Pathian dawtnak thei lo ah kan hmu hna i a au deuhmi kha mihring khan a kan hmu hna ti ko lo mei. Cu ti cu hi vawlei chungah hin vawlei kan nun chungah hin Khrihfa hna thinlung a kal pengmi si a kal peng ding zong kha si ko. Cu i nakin a biapi deuhmi cu Pathian dawtnak theimi nan theih tawk Bawipa na cungah phuan tuk khan phuang ve ko lo au ve ko lo. Cu tluk in a tuah kho ve lomi kha soi ve hlah. Cun a tuah kho ve mi zong nih khan a tuah kho a tuah kho ve lomi zong nih khan a tuah khomi Bawipa hmai aa lawmmi kha soi ve hlah. Bawipa nih an pekmi na khamhnak te kha khamhnak na cawngmi te kha Bawipa sin tu ah khan ṭha tein pekchanh le Bawipa sin tu ah khan zei a si biak khawh kai zong ko ti zong kha chim ka duhmi si. Hi nifatin te kan nunnak ah atu i kan nunning nak a biapi deuhmi cu kan nifatin nunnak hin a langhter a si ti kha kan hmai ah langhter le chim ka duh. Special thlacam tiah kan ti i silole aiawh thlacam ti zong kan ti i special thlacam cu a fawi bak lo ti. Special thlacam cu ka cam thiam lai lo ti ke cu. Special thla kan cammi nak a biapi deuhmi cu kan nifatin nun ah special in nun deuh awk a si. Nifatin te kan special special kan nung ma nung lo dik. Cun zei dah sari tiah cun rawl ulh thla kan cam cu nu bu nu pawl kha thla kan cam hnga dik ma ti. MSCF kha nu pawl thla kan cam rawl ulh thla kan cam kha ṭha tein ruat ruat bu ten thla cam usih. Ka ti tikah thla cam hlah ka tinak si lo mu. Rawl kan ul i ti chungkhar ṭha tein kan Laitlang ah tampi um. Nu fa fa le fa le ṭha tein zoh lo thla cam i inn ah cin a buaimi nu hna tampi an um cu. Va le fa le ṭha tein hmanh a zohkhenh kho lomi na rawl na kal na na rian si lo. Innchungkhar ṭha tein fimhlawm hnu ah Bawipa sinah fa le va le ca ṭha tein thla cam usih. Nu hna kan rian a ngan bik siseh ti ka duh. Inn cu rawl kan ulhmi tluk in a zicimi cu kan nifatin nun ah rawl ulh nun in kan chungkhar ah kan zatlang nun ah kan fellowship ah kan nun ding si zong hi hika hmun nan hmai langhter ka duhmi si. Rawl ulh a ṭha lo tiah kaa khan na chim lo mu. Thiang Thlarau rianṭuannak a doh te ding ka ti hlah u. Rawl ulh thlacam hna a duh lo tiah ka ti hlah u. Keimah he rawl a ulmi ka si ko. Ka chim duhmi na si tiah cun rawl na ul tluk khan a zicimi a um ti kha zeitin hmanh philh hlah ti kha a tawi tein a tawi tein chim ka duhmi si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih bia a ceih te hngami cu kan chunglei lungthin put kha si te lai. A lenglangmi kha bia ceih lai lo. A leng te cun nihin nih nan hlasak le nan thlacam le nan pulpit kai zoh tikah Fit bak cu ti. Vanmi ka chim ṭheo tawn Bible sing kan kai lio ah tanvun an timi a su chin tanvun le cucu an rak kai ve. Chaklei Laitlang hi ti ti kan in zoh hna bak hin kongkin taman tiah kan ti. Kongkin taman le tu re ti. Bible sing ka kai te king kong le tu re te. Kha ruat mu Khrihfa. Mah tluk cu kan si cu Khrihfa ruat u. Kan nifatin nun hi zeidah lo? Kan mano hna ruat u. Kan nu kan pa hna ruat u. Ka he rianṭuantu dihlak nih ruat u si. Vancungmi ruahmi khi kinkawng timi cengkang ceh a hmangmi an kan ruahmi hi ruat u. Zei ruangah dah si? Zei ruangah dah si ti hi nanmah tein nan thinlung ah khan check tuah u, check tuah u sih ti kha ka duh. Hrin ṭhan kan timi Pathian dawtnak thei kan timi hi a si. Nun hlun hloh kha hrin ṭhan tiah ti a si lo eh. Nun hlun hloh kha a cheu chum te lawng si. Kan nunning hloh kha duhsah te hloh kha mu hrin ṭhan tiah a huap dihmi a sullam nih a tlinh lo cu. Zeiruangah hrin ṭhan kan timi cu hi nun hlun hloh kha a cheu chum te lawng si. A tampi a tak rih hrin ṭhan mu a fawi te si lo. Cucaah cun Senthang Pathian nih a kan dawt i kanmah le tawk tein a menmen lo Senthang kan si ve ko cu. Nain kan thinlung put, kan nunning, kan khuaruahnak hi a menmen lo Senthang lungput in kan pu lo cu. Zei lungthin put dah kan put? Vancungmi thinlung put loin kinkawng bantuk thinlung pumi tampi kan um. Laimi Khrihfa, Senthang Khrihfa zong kan si ko men. Cucaah cun tuzan zong le caan ah nun hlun hloh hi a cheu bak te a si rih. Vancung khua nan pa tlin bantuk nan nih zong nan tin awk a si tiah ti tikah hin kan nitin nunnak ah khamhnak kan co dingmi kha midang nun hrawh in Jesuh nih sual loin a hmuhmi a chiahmi thil ṭha tuah duhnak thil ṭha tuah khawhnak ah kan nifatin nunnak i hme lengmang ko usih. Vancung hawi kan pa tlin bantukin kan tlin khawhnak ah i hme lengmang ko usih ti zong kha nawl chap ka duh si. I a dih deng cang pahnih thum te lawng ta. Jacob kong tawi tein ka chim lai. A mu pahmi zong nan mak ngai thiam ti. Zaangfahnak te ngut lo te ka sawm na. Ngut ah cun thawngṭha chim ka huam bak lo ke cu. A mumi pahnih lo cu ka ṭin a mumi nan um pah cu kan zoh hna i nan zapi nih kan hmuh dih hna. Jacob kong a tawi tein chim ka duh. Jacob hi kan zoh tikah a tuanbia aa dawh sasai lomi a si. Ruangah Joseph te hna tluk in tuanbia aa dawh lo, a thianghlim lo cu. Jacob hi catial thiam pa nih a ṭialmi ahcun innbawng chai in an chaih i chai nih a khawh bal a hmanh balmi innbawng bantuk a si ti Jacob nun hi maw hma a pu balmi zei phundang a chim ahcun thinphannak thlalaunak he khatmi pa a si ti kha si. I Jacob hi zei a si a nu nih zei a si thluachuah a hal ti pawl kha ka chim ti lo i a u ro kha ningcang ah comi si a u he zong kha an tong ngam bak lo cu mu tong ngam bak lo si i cu an a ton a u zong a tong ngam lo i a pu sinah kum a zat ah a tuan ti kha a um ti kha nan theih ti ka chim ti lo ka chim duhmi cu khua dah a um pe ni a rial lio ah Pathian vancung mi an sorry zei si Pathian vancung mi he na pai ti Pathian vancung mi he na pai i Jacob cu ana pai tikah zei si Pathian vancung a khel ruh pel lakin a thok i cu hnu ah cun Jacob si lo Israel thlen a si timi te kha chim duh si. Cu tluk in chimpit vansang le mihrokhrawl phundang ti ma cun ṭihnak a khatmi pa kha ro Pathian he an ton an ton hnu ah khan thluachuahnak a hmuh cu ka chim duhmi cu sining thlenpiak silole Jacob i a hlan in sining in Israel te an hun thlen kha sining hun thlen kha a ṭhalo in a ṭha thlen kha thluachuah lak i a sang bik cu si ti kha chim ka duh. I Malaysia ah kan a ummi MSCF kha nau nu le pa u le nau vialte hna atu i kan sining nak hin ram thumnak ah va kal i ram thumnak i va kal siseh law cu cucu kan duh ngai cu nain zei ruangah cuka hmun cu kan phanh khawh lai ti cun Pathian he Bawi Jesuh Khrih he thluachuah cu kan hmuh lai cu ti kha chim ka duh. Phundang a chim ahcun Israel miphun pawl nih hi bantuk khelruh Satan an ei lo hi a ruang cu hi ruang ah a si ti hi an tuanbia kan hmuhmi si. Cucaah cun sining thlen Jacob a hlan i sining lungretheih le vansang umnak in Pathian vancung na paih i khelruh pelh hnu in Pathian nih thluachuah a pek hnu ah a u he na tong i nuam tein khua an sa i cuticun u le nau ṭha tein na hngal i zalong tein khua an sak ṭi cu Bawipa nih sining a thlenpiak i thluachuah a pek caah si ti kha chim ka duh i si. Amah minung lei in zeitikhmanh in thluachuah kha a hmu khomi si lo. Cucaah Bawipa nih a pekmi thluachuah he u he hmun khat te khua an sa ṭi ti kha a tawinak a langhter ka duh. Zakia Zakia hi nan theih cia bantukin ngunkhuai khawl a si ti kha kan theih si. Ngunkhuai khawlmi pa Zakia hi hawi tuak ko lo. Kanmah hrawng zong hi o ka ṭha hna chim ngai deuh lo ti. A mi hrawkhrol deuh si kan ram bang hna lo cu mu. I a hrawkhrol pa pengmi Zakia hi zeitin a um te cun mi nih an ram lo ka chim hlah u a leng an chuah bak hi a leng a chuah hin uico hmanh nih a ram lo ti si. Bia. Aw an ram lo ma sana mui an ram lo te ka thei ve lo ti. An ram bak lo ti si. Asinain Jesuh Khrih na tonnak kha zei a si? A tawinak te ka chim lai. Jesuh Khrih he na ton hnu ah khan cun ti. Bawi Jesuh nih khan Zakia he na ton i Zakia nih pe ti cu Bawipa ka hlenmi kha ka hlenmi an um ahcun let in ka cham lai ti. Hlan ah khan zei a si? Mi a haltu kut si cu. Nain atu ahcun Bawi Jesuh Khrih ton hnu ahcun mi a petu kut ah cang kha kanmah fale na nu le pa u le nau rianṭuantu kan dihlak ah kan dihlak tein hlan ah mi a hal tawnmi kan rak si ahcun phundang in mi nih an ka bawmh te lai an ka pek te lai ti lo in keimah hrimhrim nih hin midang caah ka ṭuan ve le ka tuah ve le ti lungput kha rak aw nihin ah pa Pathian hlai tawngmi hna silole vancung khua i nan pa hin bantuk nan tlin awk a si ti a lamkip i kan ṭhannak ah aa tel ve mi si cu a lamkip i ṭhan kan ti mi zei a si khi chemist sport te hna zong khi aa tel ve ko lai mu taksa lei ah mu e hi kan vawlei nun hi vawlei a si caah vawlei i tuahmi paoh cu tuah ve si nain biatak tein usa pek deuh ding cu hi hna lei hin a si awk a si ti kha chim ka duhmi si. I hi cun Zakia kha cu tluk in mi nih ram lomi uico tiang hmanh nih an bauh i an ram lo si ko hmanh sehlaw Jesuh Khrih na ton hnu ahcun mi haltu kut in mi pechantu ah seh i mi sifak kha a let li in a chamtu Zakia si ko ti kha kan hmu kho mi si. Pathumnak Paul Paul hi kan zoh tikah hlan ahcun Khrihfa hremtu mithattu Paul a sining kan theih dih a sianginn kainak zong kan theih dihmi si. Paul cu atu chan i PhD hmanh nih pakua pahra hmu selaw Paul tluk a fimmi kan um ti lai lo. Cu tluk in a sangmi pa rinawk tlak i bochan awk tlakmi pa sinain cu pa cu Bawi Jesuh Khrih na ton hlan ah amah ruah ning te cu ka za ka za ba ka za ve ka za bak a ti ve cu mu. Cun Paul cu a fim tuk mi si a sianginn kai nak hmanh cu Gamaliel kut tang ah kai mi pa asinain Jesuh Khrih na ton hnu ah cun zeidah cang ti cun mithattu mihremtu Khrihfa rawitu kha Pathian ṭantu le Pathian bia phuangtu ah run a cang. Kan Pathian thangṭhat ko seh. Kan nih ta Pathian le kan ton na hin Pathian kong chimtu nak hi kan thinlung umpi khawh lo um maw? A caan caan ah keimah ka si i ka thinlung a chuak mi um kho tawn lo i atu kan khua khin Kawl an um cu bokta ka va kal tawn i na ṭa ku pe me no ka ti hna ha ka cam piak tawn hna. Ka chim duhmi cu Bawipa dawtnak kan theihmi hi umpi kho lo ṭhutpi kho lo in kan pawngkam ah kan chim hna maw? E zei na si zei na ka chim duhmi si ti cun Paul a nunnak hi zoh hmanh u. Hi tluk in a sangmi rel sak nang le keimah hi cu kamah keimah hon hna zoh u bi thei chim awk tlak lo te cu hmanh cu ka ruam khai men lai cu. Paul cu ruam khai bak lo cu tuah mu ha fimnak lei in ti cun kei cu sakhiu la bawi hmanh la lo mi si cu kum khat ka duh cu mu bawi hmanh ka la kho lo cu mu biaknak lei bi thei te lawng la mi si ko cu cu te hmanh cu Khrihfabu lakah cu a ruam ka ruam a va kai ve ko cu. Si ko lo mei minung thinlung put cu nih cun zeitindah Bawipa ram kauhnak ah cun rian kan ṭuan khawh lai? Kan mipi pawl khua ruat hmanh u. Nangmah na sining hei tuak ma hi na sining hin Bawipa ram ca zeitluk na na ṭuan si lo. zeidah kan tuah i Bawipa kut chung kan si kan philh dah ti hi chim ka duh. Paul cu Khrih a that sorry Khrihfa hremtu thattu sinain zei a si Khrih he na ton hnu ahcun Bawi Jesuh Khrih a Khrihfa a ṭanhtu le a rianṭuantu ah cang ko. Sining hlun kaltak in ṭhatlonak chungin sualnak chungin dinnak ah ṭhatlonak chung ṭhatnak ah sining thlenpiak hi thluachuah vialte lakah sang bik a si ti zong kha nawhchap ka duh a si. A donghnak lei kan kal lai. Voikhat cu unau, sorry, hawi le kom pahnih an um ti si. Hawi le kom pahnih an um i sianginn an kai, kum kua le kum 12 an si. I tarpa te le inn leng khin a zong hna i ti an kal te kha a hmuh hna tikah ngakchia pa kum kua pa nih kum 14 pa kha a puak e ti si, a puak lengmang. Zeitluk dah ngakchia pa hi puak lengmang hnga tiah a va kal i tarpa nih a va zoh hna tikah zeiruang dah nangmah ngakchia deuh na si, upa cu na puak lengmang a ti. Upa hi a ke a ṭha lo ka pu, cucaah cu ka puak e, sianginn a kai kho lo a ti. Cute cu nan lak a langhter ka duh. Zeidah si te cun kum kua le kum hlei cu puak phung si lo cu, nain a tlamtlin lo caah silole amah kha midam lo a si caah bawmhchanh hau le si caah bawmhchanh i ka u pei a si cu, upa a si zong ah tiah ti i a upa zong ka nau nangmah nih na ka dawt i tiah a lawmh ve i cu lungput te cun nifatin te sianginn a kai ṭi, tu tiang an kai ṭi ti si. Ka chim duhmi cu tuchun zan tuzan zanlei caan ah MSCF nu le pa u le nau bochan awk tlakmi rianṭuantu le hruaitu vialte hna, kannih hi anih cu lungkhin si, anih cu surkhua si, anih cu cu si kha si ti si lo tein u le nau pei kan si cu. Kan khua le ram i dang hmanh sehlaw, miphun i dang hmanh ah sorry, kan khua le ram i dang hmanh sehlaw, kan khua min cio te i dang hmanh sehlaw senthang khat kan si ti lung rak pu u. U le nau pei kan si cu ti lung rak pu u. Kanmah khua he kanmah khua se te hlah u, senthang ah a si zungzal mi si. A ngan deuhmi nih a hme deuh tei zungzal si. Cucu kan senthang kal ning si ko. Kanmah election te hna kan tuah tikah mu kanmah hrawng zongah khin a zi chin a neimi, quality a neimi bak kha chim siseh, a zi tuat in kan kal chung ko zeitin na kan ṭhang lai lo ti hi chim ka duh. U le nau taktak kan si ti lungput he rian ṭuan ṭi hna usih, rian rak ṭuan zungzal u ti zong hi nawrchap ka duh. A donghnak a tuanbia pakhat in ka donghter lai. Pakhat cu chizawh tum pahnih an um ti si. Cu chizawh tum pahnih cu chang tlep khat khi an ah mi tlep khat khi an pai ah an hmuh i an zuan hnawh ve. An zuan hnawh i pakhat pa nih a lak, a tum pa nih a lak ve tikah an a cheu kho lo. Zei ruang ah dah? A lai cem te kan a cheu lai ti, nangmah tak nan deuh, keimah tak hme deuh ti si. An uh can, an uh ta, an uh na cang. Cu tikah zawng nih a hmuh hna. Kha koi le ma ti si cun kan kan cheuh hna lai tiah ti hna i a cheuh hna ti si. Ruat hmanh law chizawh cu miutu a si cu mu, zawng cu phundang pe zoh u. Mah kha kha kan cheuh hna ti A an ti cu kanmah senthang phun dawh a si. A an ti i a cheuh hna cu a cheu pakhat pa pe a hme tuk e ti a ei, pakhat pa pe amah te pek mi nak an hme deuh a ti, ei lia pa chizawh tum pahnih kha chang a hmu tu an si le an ei lo, zawng nih ei dih. Ka chim duh mi le si nihin ah kan co ko simi thluachuahnak mu, kan co ko se hnga mi senthang mi nih kan ngah hnga mi thluachuahnak, Bawipa sin a luangmi thluachuahnak kha kanmah co tin lo in miphun dang nih an co sual nak hnga lo khate kha nan lungthin te a rak riak zungzal seh ti kha a donghnak te chim ka duhmi si. E a lamkip i kan ṭhatnak ah, Pathian kan thangṭhatnak ah, vawlei i hi Malaysia kan tlawnlennak ah, kan i ṭhithruainak ah vancung kongmi kan pa thlin bantukin tlinnak le an i fatin te ṭhang chin lengmang in i hme chin lengmang salam. Hi Malay kan um lawng si loin ram thumnak kan len tiang zongah kan nunnak hi humhim tein a zohtu le tlinnak le kan hruaitu cu Pathian si hram ko seh tiin thawngṭha chim ka donghter. Kan chim khawh tak vial seh kan zapi te caah a ṭhahnemmi te um ahcun Bawipa nan kalsual ah kan pek ko seh.